Mohi ye motle wa Sesotho Sermons and Programs wa moelehile hoseng hona wa letsatsi ka lebitso ke ntse ke le Thapelo Letete ke nna a tla ba o tswakela tsona hoseng hona. Re qala he ka mmino pele re kena mminong re qale ka thapelo e kgutshwanyane. Ntate ya hallang ntate le hodimo re inehela ho wena hoseng hona ha re qala tshebeletso ya letsatsi lena e ba le rona wena o re etelle pele Jehova lebitsong le matla la morena le mmoleki wa rona Jesu Kristi, amen. Mmino ke ona he bana beso o monate. I went into the